Күннүк Уурастыырап Дьоннор, сэргэххитин сытыылаан Ааҕар Марьяна Попова Баспар сатаан баппат, сааһыланан наардаммат Баһаам санаам муҥнуу, сааскы көмүөл мууһунуу аамылана-саамылана аалымнаһаймалаһар. Күн тоҕо үйэлэргэ сырдыгын, көмүс тоҕо күлүмүрдэ сырааһын, тумары-маары туруйалар, туруук тааһы чубукулар туохтан ордук таптыылларын тустарынан буолбатах. Улуу олоҕу тарсыыларын уйан кутум уйбата, уратыларын, уустуктарын тулуйбата, тобулбата. Ынырык ыарахан кэмнэр ыган тиийэн кэллилэр, киһи аймах дьылҕата сап-саҕаттан саҕаланар. Пентагон урдустарын, биилэрин, уһуктарын сынтартан сыппаппатахха, сыаналарын сымсаппатахха, уодьугуннаабатахха, уҕарыппатахха бүгүн баарбын, оттон сарсын суохпут. Ити иэдээн эргийдэҕинэ, итинник илэ кэллэҕинэ, хайдахтаах хара дьай сабардыай, хабараан алдьархайаанныай, сүрүнньү, сүрүкэтин Улаҕалаан ырааппакка, уолҕамчытык ыллахха, бэтэрээннэн эттэххэ, бэйэҕэ тиийэн кэллэххэ Өлөр диэни үөйбэккэ, өрүү тугу да билбэккэ, үлэлии, айа, үөрэ-көтө сылдьаммыт, үөдээн-таһаан түһэммит, тыытылыах түргэнэ, чыпчылыйыах түгэнэ. Күл көмүөр буолуохпут буоллаҕа, күдэҥҥэ көтүппүт турдаҕа. Мин оҕом, кэргэним, мин быыкаа сиэннэрим, ыкса истиҥ доҕотторум, ыраах учугас дьоннорум, күндээр маҥан күммүтүттэн көрбүтүнэн маппыт. Улуу Өлүөнэ эбэбититтэн уутун испэт буоларбыт. Кэлэ төрөөбүт тылбытын кэпсэтэн букатын бүтэрбит. Ийэ сирбитигэр хайдах да гынан эргиллибэккэ сүтэрбит. Оо, сүрүкэтии! Оо, сүрүнньэ! Дьоннор, сэргэххитин сытыылаан, сэриини утары талгытын кырыылаан, сыппыт сыччах, уйгуран уһуктуҥ, сылбай угутуттан, уйуһуйан турун сылаас оннугутуттан, олоҕу өлүүттэн көмүскүү, оҕолоргут дьоллорун түстүү. Көлөһүн балаһан алла, үлэлээн, хамсаан, маста мастаан, отто оттоон, салла саарбата бултаан, элбэх балыкта балыктаан, алмааста хорҕолдьута хостоон, оскуолаҕа ыччаты үөрэтиҥ, мунньахтарга тылла этиҥ, Саадаххытын үстэ курданыҥ, бэйэ бодоҕутун тардыныҥ. Эйэни тэнитэрийэ сирбитин эбии күүһүрдүөҕүн, уоҕурдуоҕун, икки атахтаах киһи аймах эрэллээх кириэппэһэ оҥоруоҕун. Алдьархайааннаабат буолуута, атомнай сэрии бохсуллуута дьоннортон, биһигиттэн, миигиттэн, эйигиттэн, киниттэн, ким чиэһинэй киһиттэн тутаахтаах. тутулуктаах, туолар туолбат чылхалаах. Икки атах, киһи аймах, эстэр кэскилэ, быстар ыйааҕа суох, төннөр төлкөтө, умсар оҥоһуута суох, өлөр үлүгэрин өйдүүр, өлбөт үрдүк өрөгөйдөөх. Аан дойду чиэһинэй дьонноро атомнай сэриини отторуохтара суоҕа, аан дойду суохаан оһохторо, аал уоттара умуллуохтара суоҕа. Дьоннор, сэргэххитин сытыылаан, сэриини утары таалгытын кырыылаан.